بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хӀай нах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Буьззина сайх эшна де а доцуш, юха богӀу со шуна, вай вовшах къаьстина еха хан яьллачул тӀаьхьа. Ткъа мила ву хьо, хӀай лераме эла? Со дер ву шу дӀавахана хьаша, цхьана ханна тӀевуссуш волу, кӀеззигчу заманна хӀуттуш волу зияртхо ву со. Дер ву, тешаме хьехамча ву со, исламан рукн ю-кх со, ийманан нуьран хьаьштиг ду со. Марша вогӀийла хьо, цӀе хӀун ю хьан, хӀай веза хьаша? Сан цӀе Рамадан ю. Заманан кӀант ву со, дено дене кхийдош вогӀу денойн воӀ ву со, ШаӀбан ваша ву со. Дийцахь ткъа, хан мел ю хьан? 1435 шо ду сан. Мичара богӀу хьо? Ар-Рахьман цӀе йолу къинхетамечун гергара богӀу со, адам кхоьллина волу, цуьнан хьекъал делла волу. Ӏайла мичахь ю хьан, хӀай хьоме лераме веза эла? Сан Ӏайла муъминех дегнаш чохь ю, Делах кхоьручеран хӀусамашкахь, диканаш дечеран лулахь ю. ХӀусаман къоьлла хӀотта а хӀуттий хьоьга, тӀаьхьара заман чохь тхоьга ма-хӀоттара? ХӀаъ, хӀора хӀусаман тӀехбелира со, хӀора хӀусаме а хӀоьттира со, уггар деза мехаш кхийдийра ас цаьрга. Амма эхь доцучу бӀаьрмецигаш эккхийра со, сийсазчу хьоладайша ца бевза сурт хӀоттийра суна, тергал а ца би со. Со гича, яххьаш кхоьлина, чӀичкӀаш яхана, буьрса хьаьвси соьга бодане декъазнаш. Бакъ ду, дог-м ца диллина ас хӀинца а. Юха а леха хӀоьттира со сайга безам болу муъманах, дикан дай, Делах кхоьруш берш, бакъахьа нах. Бакъ долуш, уьш кара ма би суна, со ларбеш, со тӀеэца кечамаш беш, соьца цхьаьнакхета шовкъе а болуш. Ткъа мел хан соцур бу хьо тхан хьошалгӀахь? Дукха Ӏийр бац, я 29, я 30 дийнахь бен. ХӀун гӀуллакх ду ахь лелош дерг бусулба хӀусамашкахь? Сан болх ялта дер, сурсаташ арахецар, мах бар, лоьралла дар, Ӏилман серло яржор бу. Ткъа ялта дерах дерг аьлча, дегнаш чу ийман дугӀу ас, синошка вовшийн безар доь ас, амалшка гӀиллакхийн хӀу тосу ас, цу тӀе дегӀан оьздангаллин а, деган цӀаналлин а хи дуьллу ас, оцу тӀе дикаллин а, комаьршонан а улхан моз а худадо ас. ТӀаккха хьалакхуьу массо а тайпа беркатан а, синтеман а маьӀнаш. ТӀаккха салахьдо зовкхан а, декъаллин а стоьмаш. И дина а дера ца Ӏа со-м, ас дӀацӀандо дегнаш хӀуьттаренан, хьагӀан а, оьгӀазлонан а, ачанонан а, гамонан а къосталгех. Оцу дерригене тӀе синойн кӀоргенашкара бохаман а, хӀилланийн а, харцонийн а, Ӏехоран а, хьагӀан а, цабезаман а орамаш буххара буха а доху ас. ТӀаккха цо вайна ло вовшийн дезар а, вежараллин уьйр-марзо а. Ма хаза ду-кх хьан и ялта дер, ма беркате ду-кх хьан иза. Ткъа хӀун сурсаташ ду ахь арахоьцуш дерш? Ас кечдой арахоьцуш андий догӀмаш ду, гӀиллакхе кӀеда-мерза адамаш ду, оьзда синош, ойла цӀена синош, амалш цӀена дегнаш. Нахана юккъера хедда гергарлонаш а, уьйраш а дӀахӀуьтту ас, къийсинчу нахана юккъехь марзонаш туьйсу ас. ГӀоране турпалхой кхиабо ас, шайна юккъехь къинхетаме а, мостагӀашца луьра а болуш къонахой кечбо ас. Ма хаза хӀума ду-кх ахь кечдийрг, ахь арахоьцург, уммат джихӀаде тоттуш долу, цуьнца дерриге Ӏалам дикане озош. Ткъа мах бар хӀун ду те хьан, дийцахь? Цкъа а бухун боцу мах бу ас бийриг, хӀунда аьлча ас диканаш дӀало, къинойх дӀацӀанбо. Ткъа соьца мах лелийначо ялсамане йоккху, ирсечу дахаре а кхочу. Амма ша хьагӀ, гамо соьца лелийнарг вер ву беркаташха а, диканашха а, Ӏамалш юхур ю цуьнан, нийсонна дуьхьал тилар эцначарах хир ву иза. Ткъа царна са ца хилла цу шаьш бинчу мехах, я нийсачу новкъа нисбеллачарах а ца хили уьш. Дийцахь, хӀун ду ткъа и хьан лоьралла? Ас дарба до цомгуш догӀмашна а, сирхочу синошна а, тиларна боданашкахь кхерстачу хьекъалшна а. Генна дӀа гена йоккху ас царех эшам, дегӀ дожор, гӀорасизалла, бӀаьрмацигалла, ширк, къинош. Ас дӀацӀандо уьш сийсазаллин моданех а, бохаман хьесех а, тиларин орамех а. Хьан молханаш а, хьан дарба а хӀун ду? Сан молханаш марха, таравихьаш, Ӏуьйкъе яр, Дела хьехор ду. Рахьман резавен Ӏамал яр ду. Ткъа ахь нахана Ӏаморг хӀун ду? Ас нахана Ӏамадо нийса новкъа нисбала а, талха ца талха а. Ас марзбо уьш хила комаьрша, дика, къинхетаме, къинтӀера бовлуш, гечдеш, аманат лардан, дош кхочушдан, бакъле, собаре хила, вовшийн гӀо дан, дог цӀена хила. ХӀинца тхуна девзи хьан дуккха а диканаш а, хьан хаза куьцаш а. Ткъа хӀинца хьан пайдечу къамелашка ладегӀа а, хьан цӀеначу хабаршка ладегӀа а шовкъ гӀаьтти тхан. Кхин а тӀелохьа тхуна хьайх лаьцначу Ӏилманах, хьайн пайданашха а, диканашха а дуьйцур дацара ткъа ахь тхуна? Дера дуьйцур ду. Со Рамадан бутт бу, сайн чохь Къуръан доссийна болу. Тоба къобалден бутт бу со, гечден бутт бу со. Суна чохь ма ю Лайлатул-Къадар буьйса а, 1000 баттал езох йолу. Ткъа цунна диканах ваьлларг дерриге диканах ваьллачун новкъа ву. Ирс дайнарг бен вер вац цуьнан беркатех. Шун дайшца цхьаьна ма хилла со Бадар тӀамехь, Ярмук тӀамехь, Хьиттин тӀамехь. Ницкъ белира ас царна, болат санна нийяташ чӀагӀдира ас церан, собар Ӏамийра ас царна. Цундела толам хилира царна, ткъа церан мостагӀашна эшам хилира. ХӀинца бевзи тхуна хьо дикка. Дагаяьхки тхуна хьан дикаллаш а, комаьршонаш а, ширачу заманашкара дуьйна схьайогӀуш йолу. Хьо бу-кх и хӀора шарахь стигланийн а, лаьттийн а диканашца, беркаташца тхан хӀусамашка хӀуьттуш берг, тхуна хьошалгӀа оьхуш берг хьайн деза совгӀаташца. Да вис-кх, тхан дерриг дахаре Ӏаш белира-кх хьо тхоьца цхьаьна. Тхан дегнаш чохь хьайна Ӏойла йина гуттар а соцуш белира-кх хьо тхоьца. Тхан синойх ийна бехаш белира хьо хаддаза. ХӀай лераме эла, веза хьаша, тӀаьххьара тӀе ала хӀун хир дара хьан? Дера, тӀаьххьара тӀе тоха хӀума ма ду, хӀара дешнаш эр дара ас, Делах а тешаш, цуьнгарчу йоле са а туьйсуш, Рамадан беттан марханаш кхаьбначуьнга. АллахӀа беркате дойла шун марханаш, яханчу хенахь летийначу шун къиношна а гечдойла Цо, диканиг рицкъа а лойла Цо шуна, шайгахь долчу диканна тӀе диканехь а, беркатан тӀе беркатехь а шу совдохуш. Амма шух дерг аьлча, хӀай сутара, бӀаьрмециг нах, бала боцу хьоладай, даккхий рицкъанаш кегош болу совдегарш, марха ца кхобу забарчаш, шун хӀусамашка хӀоьттира со, шуьга хьошалгӀа дер ма беара со, амма шун неӀарш къевлина карий суна, шун хӀусамаш догӀанаш тоьхна карий суна, шун дегнаш даьсса карий суна, шайна чохь йоцуш сутаралла, писалла, бӀаьрмецигалла, дуьне, бохам, тилар, талхар доцург кхин хӀумма а. Цкъа а беркат хир ма дац шуна цу кепара аша гулдечуьнгахь, я цкъа а беркат хир ма дац шуна цу кепара аша ӀаӀочуьнгахь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.